Dear Mr. Lovely, Naimbag nga orasyo aming papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lovely, nakaamiris ni nanang ko idinaamuan na ti agpaiso. May papan iti lalaki akayat na nga ipaasawa kanya. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni April. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Agyaman na, tasyak ti inak mo, April. Puray sa anak abak na, akas ka ni Dondon. Siyakla ka ti pinili mo. Sikat ti kayat ko. Tanasingkot ka. Diyak kayat ni Dondon. Tanaglastog nga agsasaon. Sla, arig na gatangan na ko. Tilangan kinabaknang na tisang kaibagana. Ayun, mas na, noon lang ti trabaho na. Diyak manan mo. Man-manungot nga agawid dito lugar tayo. Ison sa pa ti kayat dagiti dadakkel mo. Awan maaramidan da. Tas siyak ti makiasawa. Siyak ti agpili iti pakiasawaan. Anya? Dayje a Joey ti piniling? Awan ti ammom. San mo kadi akaya ti agnamay? Kay kayat mulatan ti aggamgam mulo iti daga? Mabaling ka di, Dondon. Respetuan ko man noan niya ti desisyon ko. Diyak ngamin matukod a panunuten. Noan niya ti kinayak mo iti dayje a Joey. Kayak mo ka di, ama mo. Sige, ibagam. Ti ugay na na. Napakumbaba. Kan saan analastok akas kan ka. Anya? No kasta, baliwak ti ugali. Tapno siyak ti ayatem. Pasensya ka. Ngam ni Joey ti ay ayat. Ayawan mo ni April. Napanan ti utak mo. Tasaan mo nga mga usaran. Uraan niya ti pagbagalan na. Ni Joey ti ay ayat. Iso ti kayat ko. Ugali ti nagibasan. Saan nga estado iti panagbihin? Kay kayat mo to ti agrigreg ha? Saan mo't nag-grigak ni Joey, nanan? Nagagat nga ang trabaho. Apay, di mo kayat ti agnaid iti napintas abalan. Ayos ka niya kung tibasit lang abalang nanan. Tinakatot, sa anak na agbisin. Ayawan mo! Di mo amo nga usaran ti utak mo! Dama ko binastad mo ni Dondon. Wen, Myra. Ni Joey ti inaklon ko. Sakay ko ma, tamapansin na ko ni Dondon. Nabayagan nga papapansin na ko na. Ngam saan nagsamit a kursonada? Anya? Kursonada ni Dondon? Wan? Anya nga di kinayat mo kon na? Amang ano ko na asa ni Kuan at kinayat ko. Ngam saan? Talaga at type kong Dondon. Kat no naglastog nagsasaon. Amang ano kasi laang mat at style na. Saan kayo at talaga nga agpapada iti type? No siya, pulos ajak magustuhan ti ugali na. Nanang, dumano ng da Joey inton rabiin. Apay talaga ang makiasawa ka na ya anak ka. Wen tatang. Day tamot lang tuturong niya. Saan ka di? Nuli na laing mo kumati nagpilay. Sigurado abungga ti kasar mo. At day ta kayo manan nanang. Mabaling ka di? Saan yun asang kaulit day ta? Maranggaran na kung amang danggang. Agpaiso ti kuna ti anak mau. Apay kami na sikat ti agpili aya. Saan meron akayak ti anak mo ni Brundaw. Awan kat muna. Gusto ko man, nanang. Awatin niyo laptan ni Joey akas manugan. Saan man ang labak nang nang masimpat mo? Kan marespeto kada kayo. Makastan?
Natulagan ti kanlay sayo? Wen, Myra. Sikan ko ti magsanga abay, ha? Katuan kayat ko launay leta. Ayun gayam. Ada ibaga. Pinashare na ko ni Dondon. Agar-aram kanya. Kinunana, nga awanin ti pag-asa na kanka. Anyat lang, ha? Saan ko pa asinumbatan? Ngam saan ko naparigatan? Sungbatak tumot lang. Sapay ko, ma. Tasaan kantong nga agbabawi, Myra. Apay ko mga agbabawi aknay. Kat ay atagmat. Sa bagay. Naglastog na. Nagmadito ugali na. Kita, isalsala nga agpaso ni Dondon ni Myra. Talaga nga rin agar-aram kay gayam mo. Bay ang lataitan. Makaamumag ni Myra. Binaglakmat to. Ngam awan magtidanggan mo. Kaya lata na. Anyat amo tayo. Amangan mo masingkot to ni Dondon kan kuha na. Hindi na sayaat no kasta. Saan kanto nga kang nagbabawi? Anak ikalay sa kanya. Ure marigriga taklahan. Saan? Agsadukat ta, tapno bumaknang ta. Ang tinulong ta nagtrabaho. Amo, saan kong apalan ikinabak ng ipadak at tao? Agyaman na ka. Takas tati ka panunutan. Sana ka nagkamali. Asi ka ti pinili. Among kadiditan. Sumarunumat ka nun damay raken Dondon nga kasar. Kasta ka din, Nana. Ay, kut masaya at ano ikasar ni Dondon ni Myra. Sigurado ang nagmayat to tibiyag ni Myra. Saan akasken ka nga agam-gam mulo iti daga. Kas kada agak baboy. Aday ta kayo manen, Nanang. Uray agak baboy tapag bambanlugak mo ti kwarta ang maigam awan kat panunot mo Imbag jay gayem mo, tamo na nga usaran ti utak na. Mairanod to pay kiti dagiti naganak ni Myra, tada nga rod mabalin ni Dondon. Naimbag ka na sabat ka, gayam. Apay ka di. Natulag matganti kasarmi ka ni Dondon. Awisin kayo po maka ni Joey at dumaray. Wen umay kami nito. Agyaman na ka. Kat, kumusta nga iti ugali ni Dondon? Nasaya ka di matnaon? Nasingbat mat. Manipot sinong bata. Awan pa'y mat impakita na ang madingo ugali niya. Dajay lang takanayon ti kaawan mo. Kat no damagat. Ibaga na at trabaho na ti papapanan mo. Ay kat, nasaya at nga rodaan no nasingbat. Ganti importante, ikasar na ka. Bakit? Amang ano jak makadara iti kasar ni Myra. Ado ti kam kamakam ko at trabaho. Nakailatan ti mapan. Ayabam ni Nanang tayo suti kadwan. Uray sa anak mo tinarod ang dumaray. Nagadun tumalan asaon ni Nanang. Tsakayat nga iso ti kadwak ang mapan. Kababay ni ti gayem mo Isupay ti abay mo iti nagkasar ka. Ita, di ka dumaray iti kasar na. Wen gayam anya. Alaman langan. Anong saklangan ti bagamanan ni Nanang? Makakainot namin nga aging ita. Adayo tirik na ni Nanang mo kanya. Imbag pa'y ni Tatang. Tanasingpat, kan man nakaawat. Day tangarod mo ti jak maawatan ka ni Nanang. No apay akas jay mo ti ugali na. Talaga ang nagbongga ti kasar ni Myra. Kita ang ti dekorasyon da nakapimpintas. Gan kita ang tibado na. Madlaw-lawnay ang inginaan. No ikumpara itibadom iti nagkasar ka. Sika kumati adda iti saad ni Myra ita no kinayat mo ni Dondon. Nanang, anya ka diti imayan tayo ditoy. Ikumparayo ti kasar ko iti kasar ni Myra. Ibagbagaklan. Tapno makaabiris ka abido ti pinilim anak asawa. Ibagakmet kada kayo, Nanang.
Sa anak to ang pulos nga agbabawi anak ikasar ka ni Joe. Kontento ak iti panagbiag ko ita. Gaputa sa anak akas kada kayo ama naggamal. Kay, Amin mutlakit din akaaruba tayo kat apalan nyo. apay nga rod ama kaungat ka ngay. Makauma kayo mat ngaminan nanang. Di kay agsardem iti kasta nga ibagbagayo. Ato iti naglakwa kadagiti mula ta bakit? Inayon mo iti urnong ta, ha? Nagadumot da ito yan lakay. Numalakok mat dagiti baboy ko. Ay na, dakkel ton ti urnong ta. Di na saat. May patakder tanton ti plano ta abalay. Tapno saan akalkalapaw, to'y balay ta. Ay na, kamaudyanan na. Masukatan ton ti balay ta. Una, naskan ang makabalaytan. Sakbay ngagsikog ka. Tapno, addan to napintas abalay. Sakbay ngagpasngay ka. Bakit? Tatang, umayak man. Day, nakaumay ka mait, balasan ka. Umay kayo ikan iti sidaan nyo kaninanang. Ay. Nagparte kami ngamin iti baboy. Ay, naglako kayo iti babaw. Wan tatang. Ay, ayat gayam ni nanang. Ay, napan nakiusyuso. Adda ka nung amin barbaro alugan da mayra. Kasta unay man nga apal nan. Anya lakit din ni nanang aya. Ala, mapanak nga rodan tatang. Amangan no maabutan nak dito ni nanang. Kati man la maibagbaganan. Kasla ni Myra ti masabat ko. Ang apay ang nakadalungdong. Saan mat asigod akasta? Myra! Apay akas labab bungam tarupam? Sikamot gayam. Pasensya kan. Di ka nabigbig. Talaga nga babong tirupak. Apay mat? Kita am tinamayan ni Dondon itirupak. Apay akinabil na ka. Ay, grabe mo tinamayan na kan ka. Tsaka mo. Ngam na pudot ti ulo na si Mangpat. Nagapa kami. Tadwa Domingo asana si Mang Sangpat. Dinamag ko no sa dino tinapanan na. Kunana at trabaho. Ngam atap kong adda babae na. Ay sus. Rumwaran ti pudno nga ugali ti asawa, Myra. Mabutbuto nga paikit din. Ang mga numalawanan nak ang mapatay ti asawak. Di, itapay laeng, agdarong kan. Jakmat kayat ang mabalot ni Dondon. Ikakpay iti may sagundaway na. Amom kadila kay. Nasabat ko ni Myra. Kinabil ka nun ni Dondon. Grabe tinamayan na itirupa ni Myra. Anya? Apay ngay? Nagapada, taatapon ni Myra nga da babae na. Ay, sus. Kasi matigaya mo no kasta, bakit? Imbagak nga rog nga agdarom. Ngam ay ayatan na ti asawa na. Saan na kano ang kayat ang mabalod ni Dondon? Ay, rumwaran ti madi nga ugali ni Dondon. Adala nga raw din babae na. Agkabil pa'y. Atap laeng matkit din ni Myra nga da babae na. Saan pa'y anapanaknakan? Uwi na. Apay asan na nagawin iti 2 Domingo. Dayta, ti saan tayo nga ammo? Nadamag mo ka din nga dabaro alugan da Mayra. Apay nanang, ibagayo manen asyak kumat at dalugan na ita? Amuyo ka di nga inaramid ni Dondon a panching bag ti rupa ti asawa na? Ay, siyak ko maita ti ado ti kamuol ti rupa na. No, nakiasawa ak iti day ti adondon. Asino ma tinangibagakan kay ti dayta? Ni Myra a mismo, nanang. Saan at chismis? Nasabat ko ni Myra kat puro kamuol ti rupa na. Permi nga rod ang masyanak kan ko na. Amangan mo't nadabasol na. Ay, kastapay lang ti bagayo. Amangan matnon ni Dondon ti ada babae na. Doang amin a Domingo asaan ka no ang nagaw-awid. Saan mo nga amaw no anya ti agpaisaw? Ta saan mo mat anangag ti side ni Dondown? Amangan mat no ti gayem mo ti adabasol na.
Talaga mo't apirmi ti panangisakit yung kan ni Dondon, nanang. Gapo ka di, tabak nang? Saan nga iti dayta? Ang adamot kin ni Mayra. Saan nga min arumbang agaramid iti saan akayat ti asawa na tapno saan amakabel. Nanang, nangyagimot siguro ti damag iti radyo. At dagayam sindikato ang nakikapengan ni Dondon. Illegal ti aramidan da. Panagkarnap itilugan. Kat ita, ay, nagpatinggan ti kinadakas da. Tanatiliwdan. Ay, pakawanan na kanak ko. Jak impagarop ang nagtaod gayam iti dakas ti kinabak ng nitundon. Imbaglakit din, ta saan nga iso tinakiasawaam. Makita yu ti sasaadan ni Mayra ita. Siya kuma ti adda iti sasaadan na nun ni Dondon ti pinili. Hun nga rudan ako. Ay, sapay damag kung agdadagsin ti gayam mo. Kaasimot ni Mayra no kasta. Mapanak to ijabalayda. Tainak andingayan ti gayam ko. Ita, saanen asumanao ni nanang ko, Mr. Lonely. Maasi pa yan iti kasasaad ti gayem ko. Gapo tadandanin agpasngay, ngem si babalod ti asawa na. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, April. April pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay ti pakasaritaam. Kaya ti makunak, amin adakes nga aramid at dapagpatinggaan na. Iso apilyen tayo kumalatta ti agbalin anasayaat. Tapno awan ti pagparikutan iti udi na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga April. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay, computer recording technician, Joffer Anas Basit, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay pa ng tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Arceli. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti konana. Dear Mr. Lonely. Jak ninamnama, ama kaaditay. Ngem gapo iti aramid ko, dandaninak pinanawan ti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Arceli. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gatangam kitinday ti lakok a karpet. Uray to gives mon, batch. Unay kalakit din ay Arceli. Naggagit ka launay nga aglako, katawan pa'y mat pamilyam. Di ka pa'y mat nakiasawa. Apay nga min aday tati pa kasi kuram ay, batch. Alan Gatanga munday to tapno makalako akmet. Ay, babawi ko na nang ibaga iti address ko ken ka. Umay naklagayam lakwan. Sana bali ata ka sa pula mo day to Nalaman langin. Ngem ti kagudwa pa'y lang ti bayada ka. May munto man ang singeran ti kagudwa. Wan ka di, batch. Awan parikot. Soft drink mo man gayam. Mabit lang nakaadukan sakit di Adamoten abasit. Ato iti soft drinks mo. Agyaman na. At itibayad ko. Itugtugaw ko man pa dito ta ginanaak pay. Ay katun No apay kat ngamin adi ka makiasawa tapno da katulungam. Mabalin ka dimot asyak ti agaram. Kasanumat ngamin nga da agaram ken ka. Kat kastamat itsuram. Nakakalugong ka itinalawa. Saan nagparang ti pintas mo? No sa anak mo't nga kalugong itinalawa. Madadang matirupak iti init. Among mat nga agisursor iti komporme, ti pagsapulang.
Sa bagay, Imbagkan ka, tasaan ka nga agab-abang iti pwestong. Nga makabannog matimagmag na akanayon. Sana balikan ka, tado ti am-am mo malakwam iti kumpor mi alakom. Kasta talaga gayam. Anos laang tapno agbiag tayo. Adagayam lakom, magic pilong. Awan awit ko ita. Inton bigaton. Tay dagas ko ang masapa ditoy. Alaman nga ron, tapno saan nga isupay agat gatangan ni Jetown. Mano ka di ayati ka sa pulam? Uray duwalaang. Ala nga rodan. Tayalaan ka inton bigat. Nay, adda kamot gaya mo, nanak ko. Aginanakan, tamangan tayon taon. Sige nanang, agboyak pa iti TV. Kumusta mo ti trabaho? Ayos laang nanang. Sakto laang ti birok ko. No apay nga may nakaykayat mo ti agisursur iti lakom. Nagrigat at trabaho. Adumot di ti master kan at trabaho. Dahito yung matngaminan, tinakailwamak nanang. May mayatan ti kastoy tabos ko ti bagik. Wen ngamanon ti tawon mo. Awan plano ang makiasawa. Mabalin ka di asyak ti agarom mat nanang. Ay naanak ko, awan makasirpat ken ka iti kasta trabaho. No adda ipaay ti Diyos para kanya, sumangpet kat sumangpet tulat ta. Uray saan ko abirbiruken nanang. Sa bagay mutkit di Naimbag ang bigat mo, miss. Asino ka? Kaanak-anak ti karubayo, miss. Imbaunak man nga agaik dito'y batog ti paraangan da. Tani, nasamak ngaminan. Mabalin apakidalos mo matan to'y batog mi. Itid ko titangdan mo inton malpas mo agaikan. Uray libre latan, miss. Ay saan Basta itid ko ti bayad inton magaikam. Diyak nga rodan gaikan, no ibagam atangdanan nak, miss. Anya? Ngamno ko nam alibre. Isu gaikat. Sa bali ka mat a klase ti tao anya. Apay, mano aya ti tawon mo? Manang ko nam saan kat amis ka amis dita? 24 ti taon ko, miss. Manang ko nam kanya, ta 31 kon. Saan mat amadlaw? Kaslag katawanan talang mat. Nani Joma, inkasagway. Ay natatang, diya kayat. Apay ngamin api naunag yun. Kakaisuna nga dagaram ka. Yung agpakip kakit day mo. Magnagkantaw ni ti kalendaryaw. Nang agpili-pili ka pailaan. Kat na 24 na ang titawan ni Jomar. Kahit anya kumangay. Among kaday. Nakasaok ti anting ni Jomar. Uli lamat gaya man. Saan na nakaadal? Manupay lakano magtitawin na, idi na ulila. Nagsusuglat dagiti anti na anang kopkopan kwa na. Kaasimat nga rin pinagbalin abiyag na tata. Kung hapay kit din ni anti na no kayat mo ni Jomar. Isong timakaam mo iti pagkasariyaw. Ito'y tulag daksamat kay tata. Ay saan matakas ta, anak ko? Ngamdaktal ti maitulong ken ka ni Jomar iti trabaho ma. Kan kayat ko mati maadaan iti apaw. Saan kakatsangon ni Jomar? Apay ka diyan nagdagulit ka. Apay ka di abinak kayat. Gapo ka di tawan na ipanakal ko kan ka. Saan ka nakaadal? Kan saan ka nabakna? Anya ka di dito ibagbagam. Among ka di numano atawon ti baot ta, ha? Anya kumangay? Basit lang mo. Andan to pa di tati danduma. Nakarkaro. Di kan tumabay na makikuyog kanya. Pagbayak kumangay. Kan saan matamadlaw nga inauna ka? Anya asa na madlaw? Madlaw kunto kay nga inauna akngam iti sika. Musika ngam no iti sa balay. Saan ka amadlaw? Ay, saan ka nagrason? Basta. Saan ka asar dengan? Aging gaadinak sumbatan. Damo pa'y lang ang nakita ka. Kursunada ka. Ngamin, saan ka akas ka dagiti daduma babae? Anaarte? Puray pa nagbadbado. Simple laang.
Saan akas ka dagiti daduma dita? Nagagat ka pa eh. Akas kan ka, kaya't kung agbalin ng asawa. Nukasta, sinong bata mon? Wala na. Maayo ak magngaminan kadagiti ibagbagana. Siyak kano di kayat na. Pasimple aklaang. Kat, kaano nga ron nga iti kasar? Depende laktan no anya ti pagtungtungan da. Imbagak ka ni tata nga isulatan ti makisao iti auntie ni Jomar. Apay asaan ka anapan nga ikat mo amumat? Mabaina. Isuan ni tatang datan ti imbaon ko ang makisarita. Ti auntie na kano ngamin ti makaamo iti magastos. Isuan mo anya ti kayat da. Isulatan ti masurot. Makamuda. Sabali ka mo talaga. Imbis ang nag-uyog kayo kumakin ni Jomar. Sayang mo ti aldaw ko nga gisursur iti lako. Ika kanal pasti kasarta. Tulungan kan iti trabaho nga gisurso. Amom ka iti agmaneho iti motor. Amok tan nakasursuro akmat idi anda at ijay probinsya. Ngam awan laang lisensya. Apay ka de. Lanok nga ron ti mangirwar iti motor ang maaramat nga gisursur. Ay kat sika Manganit nga umuna iti lisensyam. Pasensya kan Tawan maitulong ko ang pinansyal. Ngam matulungan ka ng trabaho. Ang alang rin. Agtinulong ta. Ay, makabannog at talaga ti agisursor iti lako. Imbaglakid din, tadda ka akad-kadwak itan. Aginanata kay sa tagluto. Agin na nakalatan ba kay? Kasya kong ti agluto. Sa anak matuna na banog. Kaya mabisina ko. Kasya kong ti agluto. Alah, makamo ka nga ron. O siya, kaya't ko pa'y ti aginan na nga umuna. Sige bakal. Siya kong ti makamaw. Kumusta iti batch ko nga danasawa na? Ay na, nagdakkalagin awak batch. Kan, dakkala katulungak ni Jomar. Yan eh, nagagut. Isupay kat ati para luto. Kan, nalaing agluto. Ay, swerte nga rod anak asawa Uwin batch. Saan ko kay kiti akayat ibidamo taob ubing na ron ng iti siya. Ngam na ay ayo ak kadagiti ibagbaga na ngamin. Ay, katrumbong lang mat nga mi na makiasawa kan, batch. Kalaan mo nag-order mo a carpet. O orayin na kung ti asawa. Hadiyaman na ka. Nakurso na daan nga min, bakit mo tiin mo na nga inlakom. So, akayat naman yung tigumatang. Yan kasi itisigod. 2 gigs lang ka. Awan parikot, batch. Si Kapay lang tagisorsor ito. Sana ba? Kasanay mo mutan. Ang dalusak dito yung balay, kan aglabaak pa. Sige apa kay. Siya pa'y lang nga ron ti agisursor. Agan-anad ka, iti panagmaning home one. Wen bakal ito. Adyaman nak Aglablaba kamot dito'y paraangan nyo. Saan kasi murot iti asawam? Saan, nanang? Naurnungan nak iti lalabaan. Kan agdalusak. Kumusta ngay matibiyag ti adda asawa na? Mayat ananang, taadan katulungan. Saan ka kadipay ang masikog anak mo? Saan pa'y nagnganood, nanang? Apay ngay. Anya ngay kararamidin nyo. Anya mo day na sa lutsutyo. Saan ka ngamin unay nagbambanog? Ala, huwag nanang. Saan kayo kadi amadanagan? No talaga apagayatan ti Diyos amadaan kaniti anak. Dumteng tulata. Nangibaga nga aginong ka, ha? Bakit na? Italamat. Anda ngamin nasabat kong amamaw. Kat nagawis iti inom. So adajay, pinagbilya. Ito na minsan. Saan mo nga ulitin ti aginom? Diyak kaya't amasursurong ti kasta abisyo. Ala, sorry, bakit? Sana na maulit. Diya kung ulitin tayo ti uminom. Nasaya atot. Tano ulitin pa'y. Diyak amo no anya ti aramidakan ka. Ala, ito nga rudan baka. Hindi ka nadungag. Ay, nakaluto ka ka dahil. Saan pa'y?
Saan ka di at trabahong ti agluto? Inururay ka, kasi ka ti agluto. Mapanak nga rudan agluto. Masatutak man yan na sumurok iti asawa. Apay nga ta. Kanayo nakmutkan nga sa sadoto. Adaw mong awat. Hello? Wan, sir. Siyak ti asawa na. Apay? Anya? Sa dinong ospital. Sige nga rod, sir. Umayak itamot laang. Bye. Ay, nadumpar ka no ti motor ni Jomar. Anya tan pinapasamak iti motor. Nadadaol nga ta. Ang mga no nakainom mo ta nag-drive ti loko. Anya tinapasamak, ha? Nakainom ka kadi ang nag-drive? Ayan ti motor. Ayan tinapasamak iti motor. Nadadaol ka din? Api, adi ka na rin anad. Anya tamat ka ba tayo? Imbis ako mustaan nak. Saan ba? Tanapat patagpaykan ka ti motor. Imbag kumamat. Nawan ti sa bali at awa makangagkan ka. Sapay nagtig sa tingiwat mo. Iba inanak kumamat nga asawam Gapot naman nagbaybay ka. Saan ka di ako nakagananad ka? Syakti dinong parda bakat. Kat noan yaman ti dadaal ti motor. Isuda ti agsungbat. Kan oray iti pan naka-ospital ko. Tulungan na ko ma, tatang. Nagawid ka no ni Jomar iti probinsyada. Nasaktan sa, gapo iti inaramid ko. Nagtalaw matan. Nay, apay ngamin ay Pinagungtak, idi na disgrasya. Napudot ngamin tulog, kadag ito'y napalpalabas ngal daw, tatang. Tagayam, masikugak. Amo ka di ti asawam amasikog ka. Saan? Ta nagtalaw nga rod. Nagpasugnod. Tatang, mapantayo ko madanunon ti asawak. Akidawak iti pamakawan. Gaputa nagbaso lang. Apay sinurot nakpailaan. Ay, hanyamutan day ta damag mo. Sinurot ka ata asawa ka nga rod. Sorry naan niya tinaisawsawang ko. Ay ayat nakadimat laang, Arcel. Unaw, napatagak laang kan ka. Gaputa at dama ibaon-baon mo. Anya, matanday ta nga ibagbagam. Diyak ka ba ulan ang mapukaw ka itibiyag ko. Ay ayaten ka, taasawa ka kat nga rod. Pasensya ka no napudot ti ulo kadagiti napalpalabas nga aldaw. Epekto siguro ti panaginaw ko. Anya? Aginaw ka? Wan, isong agawid ka kuman. Apay-pay lang arod ang nagbiyahe ka. Di na pala inawagan. Ang mga dadakas ang mapasamak iti sikong mo. Madanagan ang ngamin. Kunak no panawan na kun. Nagpasugnudak laeng. Gaputakas lang napatpatagpay dye motor mo. Iti siya nga asawam. Saan matakasta? Ngam no kasta tinagawatam. Pasensyaan na kun Alang arod bagat. Agawid tan. Kunaklakit din no panawan na kunti asawak, Mr. Lonely. Ngem nalakalaang met nga inay ayok. Tuy pagayam mo, Araceli. Agyaman nakpagayam Araceli iti dayto apakasaritaam. No ammo tayo lakit di ti agsori iti kamali tayo, nalakalaang met apagtungtungan ti amin. Ket saan tayo nga ulitin no anya ti nagkamalian tayo. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Araceli, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez ken sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear
Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ariel. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan ti amok ang nagkurangak iti asawak, ngam apay ana aramid na kanyak ti kastoy. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ariel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adaman ng biyahe na din. Bali talong aldaw ng awanak. Isong ano sang pailaeng. Tasiksika ti mga sikaso kadagiti duang anak ta. Kat, anya pa ngay, nairuama kun ang kanayon ngagmay-may sa amangay aywan kadagiti anak ta. Una, tadakat nga rod trabaho ka. Alang, agan-anad ka kumaakanayon. Sana balay. Tamatong palan di karikan ka. Nga itaatawanan ti panagkalay sa ata. Lukas na, adan ornong mo? Adamatan. Ket sumarunon to nga iurnungak ti may sapay avan. Akayat ko agatangan. Sapay la ko mga rod, tamatong palday tang arapaap mo. Iti kasta, saan tan amarigatan amang padakkel kadagiti anak ta? Matungpal na din. Basta agagatak lakit di. Aramidak amin akabalag. Tapno maipaayan kayo kadagiti anak ta. Itinagin awa pa nagbiyage. Imbaglakit din, tadda bukod ta akwarto iti hotel. Ngayon tadda giti nangarkila kadata. Ay, huwan nga rod. Makainanatamot lang nga nanaimbag. Narigat mo't analaka ti trabaho tanya. Ay, awan mo't ngamin ti trabaho an nalakaitan pare. Kasapulan ti agbannog, tapno adda kwarta. Agpaiso day ta. Imbagkan ka tabaro ka pa'y. Siya ngay, pamilyado akon. Wana, ngam, adamat kakabsat ko atultulungak nga agad-adal. Dayta nga rod mo ti pagbilibakan ka. Isun sa saan mo amasango ti mga asawa. Ket no awan mo't mangayat kanyak pare. Kahit saan mo nga mo nga agaram. Loko ka talaga. Siyempre, armaklaang mo't ati babaya kursunadak. Sa bagay matkit di Adamot di ti babae amang ipakita iti panaggusto da. Anyam, jak kursunada. Ay katuan mat pare. Masapul ajay kap-kap na kam ti armam. Kas kumakanyak. Nina din laang ti babaeng ayatek. Iti agnanayon. Oh, naimbag man ta nakapasyar ka manan kaanakan. Unanti, di magasa kun Taasidag dito'y tinagpasyaran dagiti nangarkila kanyak. Agsubli akto kano, kalpasan ti 3 oras. Katapno sa anak amaburing amang ururay kadakwada. Dito'y akpailaang agistambay. Ay katuan naimbag ta na panunot mo ti dimmagas. Amumat nga agmay-may sa akon dito'y. Tadamot amin na nakakasinsin mo'y abroad. Kat kumusta ngay mat ni tatang mo? Nasayat mo tanti. Bayan nyo, taibagak to apakpakumustaan nyo. Kat ti asawam ngay, kumusta kayo mat? Okay kami matanti. Ang dayam, itaatawon ti panagkasarmi. Kat awagan kayon to, intun dandanin ti panagkasarmi. Ay kat nasayat Tapno agbalin kayon aligal nga agasawa. Wen, ante. Oh, tatang, para kada kayo. Anya ngay dagito, barok. Pasarabok akada kayo. Ginatang ko ijay Manila. Sa dino ijay Manila tinapanam? Iti ayan dante melba. Isuan nakadagasak ijay Balayda. Ay kasta aya. Ket, kumusta ngay met ni Antem? Nasaya at tatang, napintas latta. Kinapudno na, pakpakumustaan na kayo. Ay, nabayagan, day di na di nagkitaan may. Idin sa pay lamay, day di na nang mo. Agpada kayon nga awan kabalay na, tatang. Nagabrod mo't amin ang anak na. Di pa'y lakit simurot kadagiti anak na ija abroad. Naibagak mo't daytan kan kwa na, tatang. Ngam saan na akayat?
Kay kaya't nakano ti agyan dito'y Pilipinas. Manang, at patulong kami kumakan ka. Anya atulong, Ariel. Ipag namin aminin dagiti kasapulan may papeles para iti panagkasarmi kanina din. Kat numabalin, dito ipayla ko mabalayo dagiti ubing. Tawan kadwa day balay. Ay katwan day talagayam. Yag mo dito'y balay no kastangad na pagnayo kan ni Nadine. Agyaman ako unay manang. Sige nga rod, tay tulod mi dito'y balayo dagiti ubing inton bigat. O sige, urayan kayo. Makumikom kayon sa unay nga agasawa Talaga patuluyan yawn ti agkasar? Un tatang, tapno malpasen. Nasaya at day tabarok. Tanay, duan dagiti anak yaw. Nagsapa kayon tumat anailawan kini Nadine. Un nga rod tatang. Itami lang ang masikaso ti panagkasarmi. Kasanumat ngamin, nagurnong kami pa'y. Tinapatag, makapagkalaysa kayaw. Congratulations, Nadine, Ariel. Agyaman kami manang. Agyaman kami, manang. Maragsakan ak para kada kayo adwa. Kamodyanan na, legal kayo nga agasawa. Wan nga rod, manang. Nabayag nga inururay ko da ito akan nitong. Ita, nalpas matlaangan. Sana bale, tasaan ka nga agbabawi anak ikasar iti kabsat ko. Malaksid anasingpet, nagagatay. Saan ka madanagan manang? Saan to apulos nga agbabawi ni Nadine, anak ikalay sa kanyak? Agsasaro naman ng tibiyahe kita, bakit? Ket, nasaya at tapno daras ka makaurnong. Un nga rod, iti kasta, makagatangak pa'y manan iti may sapay aban. Basta agan anad ka akanayon lakay. Wen, kan uray da kayo mat kadagiti anak ta. Agan anad kayo mat akanayon. Wen, adda kami lang dito'y ang mangururay akanayon ken ka. Diretso matibiyahe mon pare. Imbag no saan nga reklamo ni bakit mo? Ay, saan pare? Mawatan nak ni Nadine. Ngamin, addaman ng iur-urnungak. Ay ketwa na. Nang runa kat naggastos kayo, hindi nagkasar kayo. Un nga rod, ngam tinapatag. Nalpasan ti kasarmi. Wan pare, angam na Kita ta saan mo mat aliw-liwayan ti obligasyon mo kini bakit mo? Narigat unay tinagagat. Kas nakunakon pare, maawatan nak ni Nadine. Apay nga taasaan asungsungbatan ni Nadine ti awag ko kuana. Nakaturog nga tan. Kat no nasapa pa'y mat. Ay, baybayak man langan. Amangan no makasingaak pa ititurog na. Ay, ni man manang amilatan ti awagak. Ibagak apasyaran namot dagiti aginak. Nulaki di saan abisi. Hello, tatang. Apa ang nakaawag kayo? Panagkunat, nasken nga gawid kan. Ha? Tapay matatang. Dito'y tayon ton nga agsasarita. May papan iti naaman ti kabsat mo, iti ipapanay di balayaw. Ibagayo ka din, tatang. Hindi yung taktakan ti biyahe ka. Amang ano saan mo matla nga maawat, no maamuam ti aramiden ti asawam. Anya? O sige, tatang. Agawid ang ngarod. Apay na din. Ibagaman kanyak. Luapay ang aramid mo ti kastoy. Agtrab-trabaho ak. Naman damat gaya ng sabali akadwa. Amat maturong iti selekta. Sorry, Ariel. Yung baso mo matlaan. Gaputang awanan panawan mo kanya. Amumat nga agtrab-trabaho ak. Para iti basas bayan tayo. Kunat man numawatan dayta.
Gapot na awan sa bali ang pagpil niya. No saan nga awaten ti sitwasyon. Nakasaganak ang mga hipat iti inaramid. Basta liklikam dahi ta lalaki. Umalis tayo iti pagabakan. Pumanaw tayo dito eh. Pasensya kan, Arin. Ngam saanan asika ti ay-ay. Sumurutot kini Daniel. Gapot ta masikuga ko. Anya ti punang? Kas pakalakak kadang katipan ng isinam kanyak. Idinto takas kasartalaan. Nagpasikog kaadagos iti lalaking. Napasama ka ni. Iso nga awanan maaramida. Sumurutot kini Daniel. Ket dagiti ubing. Agtali na eday kisidong ko. Gapot ta ubing da kay. Ken siyak tinakairwaman da akad kadwa. Bangkad ka laangan iti suporta. Pang-asin na din niya. Saan ako maabot ang panawan? Pagsabitaan ta na sa ihap ito. Agpapakaasyakan ka. Nakaikid daw na kon anin. Ket sapay na ko tapalubusan na kon. Gustong day pa ng kamkamat mo iti asawam. Awanan ti maramidam. No kaya't nanti sumurot iti lalaki na. Amangan no isupay ti pakaisagmakam. Lalaki rumat gayam da dya babae. Naglaka, nagpasulisog iti sa balay. Tatang. Diyak maklo na saan na kung ngayayat at tiyasa. Kaday jayo na lalaki ti kayat na. Awanan ti maaramidam, baro. Do kayat mo ti makabales kadakwada. Idarum mo ida. Saan tatang? Diyak kayat nga idaron ti asawa. Kapot ay ayat at unay. Ngam saan nakangarudan na kayat? Tatang. Anya ti rumbang aramida. Tapno agsublikan niya ti asawa. Tirumbang aramiday, aklo ni maun ti kinapudno, asaan na kan nga ay ayatan ti asawam? Ay nga ading ko. Agin inom ka manan. Anya ka din ti mapaspasamak ka na. Saan mo ka din akayat ti agtrabaho? Awanan ganas mga trabaho. Sana po ikaw kumatan si asawa. Mana? Kastamlatan iti agnanayon? Makamu dito no? Doon nga ti mapasamak ka niya. Saan ka kadi ama asyan iti bagon? Siyak ti mas asyan kan ka. Kayat ko apagsasawan ni Nadine. Gapo iti naramid na kagda. Ading ko, saan ang mabalhin akas tamlatan iti agnanayon? Sika ti awan basol na? Ngam sika ti agikarkaro? Diyak ka mo. Manang. Nukasan mo ako. Makalika. Diyak ka mo. Nuan niya ti rumpang nga aramidat. Kanya daytan nga itsuram, pare? Apay anak umay ka, pare. Hanggat masapol mo. Damag ko nga minasan kan nga bibiyahe. Dayta ka nulat ka naging inom ti aramidan. Dapot ajak maklo. Akas to yung tinagbanagan ti Biagto. Awanan sergi dagiti arapa at ititiyak. Kaslasan ka lalaki. Nagkapsut mo ti pakinakam mo. Panubok lang dayta ken ka, pare. At daga po amin dagita. No apay ang mapaspasamak ken ka ti kasta. Anya tiga po pare. Ibagaman. Siguro. Sana da kayo tinaituding iti tunggal may sa kininadin. Saan ana ikarikan kanina din, pare? Anya pa'y lang sa pulin na kanina. Awanan bain kit di balangkan tis. Day tangarog tinasakit. Gaputawan mo't amok ang nagbasula. Agmubun kan, pare. Sumurot ka kit di kanya. Dua avanti ka sa pulan di mangarkila kanya. Agtrabaho ka kit di. Iti kasta, makalipat ka.
Ustaw, tinako na tigayam mo, Ariel. Iliw-liwag mo, daytaan na pasamak ka. Nagtrabaho ka, ipikas ka. Saan ani na din ti kanayon ang mapampanunot mo? Sige, tatay. Padasat ti bumangon. Kasta Saan mo kumadadail ang tibiyag mo, gapulaan kininadain. Adu kami amang ipatpatigkin ka. Kaslas anak ang makalipat. Doon talinadak dito yung lugar tayo, tatang. Kaya't ko ti agpatasyon, ijayan ni Ante Melba. Nasay-sayat pa. Tapno daras ka makalipat. Kasta gayam tinapasamak ken ka kaanak ka. Unay ba't tanagasgasat mo? Una, Dante. Duamok la kumakas ko ti aramiden na kanya. Puray saan kami la kuman anak kalaysa. Awan mat nga rin makaammo, no anya na di mapasamak iti masakbayan. Masakit lang ang tinakong ko. Impay ko mat amin kumpuana. Ano, kinurang na nagta. Sinayang nakakaanakan. Di kat agyaman, taawan madi nga aramid mo. Ito, isukit din tinagaramid. Baliktad sa. Di tayo ang mapanaknagan natin. Asaan laang alalaki ti amuna ti mangloko. Uray babae. Kabaalandangat ti mangloko. Aging gaita, awan pa'y turong ti biyag ko, Mr. Lonely. Jack pa'y nakailiw-liwag iti inaramid ti asawa kanyak. Tuy pagayam mo, Ariel. Agyaman pagayam Ariel, iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, uray kasta tinapasamak, agsingsing pet kalata. Gapo tapatsek adumteng tumetla ang tiragsakken ka. Saan napasig aliday latan ti mariknam. Gapo ta saan mo adeserve ti kasta ang mapaspasamakken ka. Kumararag ka metlata iti apo. Ta iso ti numero 1 ang mangiwanwan ken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailinga di tinagan nga Ariel, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Halika, kaniti direksyon Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Rebutazo, kan musical scoring Dante Martinez. Sound effects Jonar Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.